Yog nej leej twg xav pom kuv cov video, cia li nias kiag lub liab liab nram hauv qab no, txhua txhua zaj tawm tshiab nej yuav tau pom. Ua li koj xwb na, txawm tias neb yuav ua tau ntej, neb ua tau nram na yog. Koj qeb cuam os. Siab los, siab los ho. Txij nkaus no. Ua qeb tuag. Peb tso twg, tab peb pom tsis ua kiag, peb ua kiag. Hnub no peb tuaj mus cog liaj los txog no peb los kawm txuj tes taw ntawm no. Ua li koj xwb. Koj sim ua kuv lawm. Ua tsis tau, ua no tes huam thiaj daim kav. Yus dhia lub ib yam lawv vom yus dhia. Ua li koj xwb, zaum. Zaum kuv tib haub. Zaum, zaum kuv tib haub. Zaum kuv tib. Lawv tej no nyiam khoob ua ke no. Rov qab los tsis tau na. Kws neb sim ua sob, neb puas tau? Ua cas kuv lub tseem tuag ne yog ua npiab thiab. Ua npiab koj sim los ua peb lub. Yog koj sim ua tsis tau koj. Okay. Tsum saib tshaj. Tau, tau, tau. Tsum tau, tsum tau, tau lawm, tau lawm. Lub xov tuaj tawm os.